dathlu iaith. Please, peidiwch anghasau iwan, ond mae angen cywirdeb iaith weithiau. Cywirdeb ydy si, dim heddlu. Cyn fi gychwyn, dwi ddim yn sôn am gywiro iaith bob dydd, bobl. Iaith lafar, diaith lafar, gadwch hwnnw fod. Ond mae angen cywirdeb weithiau. Dwi'n cweit yn dall pan fyna gymaint o gysineb tyg at yr heddlu iaith, achos mae pawb yn rantio y peth fel mae mond yng Nghymru mae'n bodoli. Mae'n bodoli yn Saesneg hefyd. Mae gen ti'r gram y Nazis yn bob man. Sawl gwaith ydych chi wedi gweld rhywun cael ffrau ar Facebook neu Twitter a pan mae un boi yn sylweddoli fod o'n colli ac yn cychwyn rhedeg allan o ddadleuon, be mae'n neud ond cywiro'r iaith. So mae'n cywiro'r ior a ior a dder a dder a dder. Mae'n digwydd. Y gwahaniaeth ydy, mae'r Gymraeg yn iaith fregus a dydy'r Saesneg ddim, felly mae angen bod yn fwy gofalus. Mae bobl sy'n cywiro'n ddiangen yn wirion. Mae'n rhoi hyder bobl ei lawr, mae'n gwneud iddyn nhw fod eisiau rebelion erbyn siarad yr iaith Gymraeg, felly dynnud dim da i neb. Ond swmsio ni ddod â'n safonau ni lawr ormod fel bod ni yn troi fod yn iaith wael llawn camgymeriadau chwaith. Be sy'n bod ar fod yn gywir? Sa chi'm yn cael adeiladwr proffesiynol yn ymfalchu yn y ffaith bod yna un fricsen allan o'i lle. Mae iaith yn peth. Ish. Dych chi gyd i gweld yr arwyddion sgymraeg o gwmpas y lle. Oh, come on, de. Pan mae gen ti frawddeg sy'n gwneud dim sens o gwbl, a ti'n gorfod troi at y fersiwn Saesneg i ddallt, ti'n gorfod gofyn cwestiynau. Be di pwynt cael fersiwn Cymraeg o gwbl os nad yw gallu ddallt o? Os ydych chi'n llun ar ryw lythyr, proffesiynol, awdurdodol, be bynnag, a bod chi bach yn ansicr o ryw air, googlwch o, cysylltwch o, tweetiwch o, textiwch o'ch ffrind sy'n Human Dictionary, mae yna rywun yn siŵr o helpu. Neith hynny gadw'n safonau ni a dangos bod ni yn siarad iaith gywir fyw. Os ydy'r heddlu yn gwrando, neu'r heddlu yn gwrando, os ys gennych chi rywun sy'n dysgu Cymraeg, anogwch nhw. Os ys gennych chi rywun lle nad ydy'r Gymraeg yn rhan o'i bywyd bob dydd nhw, anogwch nhw i siarad i'n amlach. Hyd yn oed, os ys gennych chi ieithydd proffesiynol sy'n gwneud y job ys hanner can mlynedd a di gwneud un camgymeriad, anogwch nhw a gwerthfawrogwch unrhywun sy'n siarad ar iaith.